Hinaptinta kay pachayta simana mana taqsasaqchu, imaynataq hacha kanman, suyu suyum rikurirunman, hermanos, polvokunapas, hermanos, pelokunapas huntarunmanmi. Si taqsakuni hinaptinqa kuyayllapaq chaymantapas mastas sunquykita cambianayki a su nombre. Sunquyki cambiasqa kanan, manaña qachachu taytapa agradonpaq hina paywan tupay tupaykuqllaña kanayki, payman asuykunayki a su nombre. Pitaq cambiasunki? Palabra de Dios. Palabra de Dios te va a cambiar. Jesús siete palabras ha hablado. Pasakunanpaq a su nombre. Palabra de Dios te va a cambiar. Pimay kaptikipas a su nombre. Taytaypa palabranmi. Manam ñuqa yanqa wintuytachu apamuyki. Kay palabra predicasqaymantam ninqa. Felicitaya llaqtam kachamurani. Willasurankim palabrata nisunki. Imanasqataq mana uyarinkichu nispa a su nombre. Kay palabram ñuqata cambió. Me está cambiando. Ñuqa huk clase warmim karani. Tayta Dios kay palabrawan cambiawachik. Manam huk punchaw mundukuna hermanos chawpinta riyta munanichu hermanos hatun caminota chay infierno purupayta chay mundo runakunawan Jobqa evangelio karanki nispapas haytawachwanraqpas hermanos a su nombre. Imatataq ruwaranki? Imanasqataq mana preparakurwankichu nispa. Gloria al Señor. Prepárense. Esta palabra, hermanos, se cambia. Todo tu mente, todo tu corazón, hasta toda tu vida, hermanas. Chilena y todo cambia y palabra. ¿Cuánto dice gloria? Levanta su mano. Gracias, papá. Kay palabra cambia makikipi palabra kachi. Mana palabra rantinkichu, mana Biblia rantiykuna kachkara wakarupi rantiwaq chikchikara a su nombre. Chay allin pakaykiwanpas rantiwaq Bibliata. Kay Bibliam cambiarqa runata. A su nombre, Santo Dios. Warmi wayukaramun puñuyun chaynaraq Santo Dios. Tayta Diosman gracias. Yapaykusunchu. Kunanmi tukun chay aniversariokunamanpas riy. Kunanmi tukun hermanos imatapas hermanos Santa Cena tomaruspaykita paqarin peleakuchkawaq lenteromanta, pastomanta, paqarin peleakuchkawaq hermanas vacaykimanta, animalniki uywaykimanta. Manam peleanaykipaq Santa Cenata tomanki, Santa Cenata tomanki. Kay congregación hermanas, allin fuerzayuq takinaykipaq, allin liberacionllapas, huk warmi masikiman rispa liberacionllapas ruwamunaykipaq a su nombre. ¿Cuánto dice gloria? Kaypi palabra nin, kayna niwanchik. Libro de hermanos Salmos 26, 2. Salmos 26, 2. Abaykusunchik. David nichkarqa, Santo Dios. Salmos 26, 2. Taytapa palabra. Gloria Señor. 26, 2. Imaninta. Khaynata nisqa. Escudriñame, oh Jehová, y pruébame, examíname mis íntimos. A su nombre. Palabra a su nombre. Gloria a Dios. Hinaptinqa manam ñuqaqa hamurani, hermanas, yanqachu. Kayqaya Diospa palabran ñuqatapas examinaykuwachkan cambiawananpaq a su nombre. A ver, papá, leíga. Dice la palabra del Señor. 26.2. Escudriñame, oh Jehová, y pruébame, y pruébame. Examina mis íntimos pensamientos y mi corazón. Completayku a su nombre. Pitaq nichkara, manachu rey David? Pitaq pinatataq pinataq rimapayachkarqa kaypi? Rey Davidtaq rimapayachkarqa taytapa qillqan a su nombre. Hinaptinmi paypas tapukuchkarqa Tayta Diosta. Kachkanraqmi imapas ukuypi nispa a su nombre. Y paymi pruebaykusunki. Paymi qawaykusunki. Íntimo nin ukuykitaqa, hermanas, manam ñuqaqa qawaykimanchu. A su nombre. Yachakunkim vidaykipi, wasiykipi imayna kawsayniykita kikikim yachanki, esposoykim yachan, esposam yachan, wawaykikunam qawan. A su nombre. Manachu chayna? Taytay, gracias palabrayki. Maravilloso, ¿sí o no? Manam yanqachu kay palabra. Warmikuna kawsarikuychik, kawsarikuychik. Ama puñuychu, ama puñuychu. Ari aychayki pisipanmi. Taksallapiña nimuchkayki. A su nombre, gloria al Señor. Chaymi Tayta Dios nicharqa Davidta kunanñataq ñuqanchikta. Examinakusunyá, qawakuykusunyá, hinaspayá amaña ruwasunchu chay millakuypaq huchata, millakuypaq cometiyta. A su nombre. Chay huchaman cometiyta. Señorman lluqsirusunchik. Paypa palabranta mikurusunchik. Cambiasqa kanapaq, renovasqa kanapaq, restaurasqa kanapaq, reventasqa kanapaq. A su nombre. Amén, hermanas. Gustasunkichik palabra, manachu? Taytay, gracias. Ñuqatam sustawan. Parece que saksay, saksaymi palabrata mikuspay kani. A su nombre. Kay palabram kawsarisunki. Kay palabram cambiasunki. Ukuykita qawachkan. Santo Dios, a su nombre. Señorpam kay palabran, hermanas. Paymi qawaykuschanki tukuy ukuykita. Paymi qawan lliw ima pensasqaykita. Ima desde Jesús mira, hermanos, desde lejos tu pensamiento. A su nombre. Chaynachu manachu? Dios está viendo desde lejos. ¿Cómo piensas? ¿Cómo levantas en la mañana? Dios conoce tu vida. Dios conoce mi vida. Porque Él quiere salvar almas. A su nombre. Manam yanqachu pulmonnipas nana kacharisqa willaykiman cambiakunapaqmi kay palabra. Amaña qamqa hukmanyasqa tiyaychu. Diosmanta yarqachikuy, palabrata mikuy, palabrawan, hermanos, kawsay. A su nombre. Ovejata qawankichu uywata. Qaykuramun corralonman kutichichakunman. Kachu yachakuchkan. A su nombre. Chayna kutirispa anotakuyuspayki liy palabrata. Taytaypa palabranmi cambia. Por eso dice la palabra, apártate del mal y haz el bien, vivirás para siempre. A su nombre. ¿Cuántos quieren vivir para siempre? Haykata kawsayta munan wiña wiñay Dioswan? ¿Cuántos están alegres, hermano? Tayta Diospa palabra. Diosqa pruebaykusunkimanmi. Imayna nivelpi kasqaykita pruebaykusunkimanmi Diosqa. Payqa pruebaykusunki. Frentechus kachkanki. A ver, un hermano lapurusunki. Niwaqchu qam kayna kaychapi yapachaykunki niwaqchu? Evangelio kasqaywan kunan hinatapas rikusayki niwaqchu? A su nombre. Chayllapira cristianokunan wichiykurunchik. A su nombre, gloria al Señor. Pipas imatapas kitasuptikipas quykuy. Amaña waqaychu chaymanta. Huktam qusunki mejorta. A su nombre. Kuyanakuypim kawsana. Dios tiene amor. Así es, hermanas, a su nombre. Chaykunam faltawanchik llapanchikta. Ñuqatapas faltawan, qamtapas faltasunki, qharikunatapas faltan, joventas faltan, ministeriotapas faltan. Hay algo, una cosa todavía tienes. Si no tendrías eso, Dios puede bendecirte todo. Dios puede darte todo. A su nombre. Si tenemos todavía algo, porque Dios cambia, Dios renova, Dios restaura. A su nombre. Santo Dios. Puntapi kaqmantan qhipapi kaqkuna glorificachu más nuestra. A su nombre. Cambiakusunchu. Promete cambiar. Yo prometo cambiar para llegar reino. Reinomanqa chayanqa chuyakunam. Cambiasqa warmi, cambiasqa qhari, renovasqa joven, chayanqa reinomanqa. A su nombre. Qachata pusawachwanchu novio. Novio pusawasunchu asnarichkan noviataqa. Cambiasqata pusawasun. Iglesiapi kaqkuna, Señorpa makiykita qhawariyqa. Quiera no quieran cambiakunay. Yanqa simple perdiyman. Yanqa shamuyman. Yanqa chaypi kayman. Cambiasqam kayta vivini. A su nombre. Amén. A ver, libre. Libre por la sangre de Cristo. Libre. A su nombre. Tayta Dios, mana huchayuq, manso cordero, ñutuykuraku cuerponta, ñutuy ñutuy troaykura, hinaspa pachanwanpas pukllakurakura sorteopi, kaynatara pukllakusqaku. A su nombre. Hukningapi hinaspa chaynanakusqakura, Santo Dios. Pero Tayta Dios, ¿acaso pay nirachu, wak burlakuwaqniy runata sipiruy, wañurachiy nirachu? Porque no sabe, nira. A su nombre. A su nombre. Bendecir a hermanas, a su nombre. Manam pay ñuqanchik hinachu karqa vengativo. Kachkanmi, hermanos, ministerio ukupi, celos ministerial. Chaypas manam valenchu, manam agradanchu. A su nombre. Levanta su mano, a su nombre. Achara, kagushanchi, aguntay, juntayra, kachanchi, Santo Dios. Señor, decimos gracias, kachun. Yapaykos. Anotakunkichik. Kaypi nin, Tayta Diospa palabra. Libro de Proverbios 4.26. 4.26, ¿sabes? Santo, poderoso Jesús. Maravilloso Dios. A ver. Amén, dice la palabra del Señor. Examina la senda de tus pies y todos tus caminos serán rectos. Oh, Dios. Imatataq examinakunaykita munashan? Puriyniykita. Imapim chay chakichayki purin. Imamanpas yaykuchisushkanki chay chakiyki, chay purisqay caminopi. Taytapaq hinachu kay chaki purichkan? A su nombre. Chaytam nin todos tus caminos. Imaynam lluqsisqaykipi kanki. Imaynam viaje risqaykipi kanki. Maypas risqaykipi. Chaytam Dios Tayta rimarichkan kay momento. A su nombre, santo. Cuando dice gloria. Imaynam kachkan pitam nispim pim chaynata nishaman karqa pitam kaymi rimarishkarqa Rey Davidman. Rey David, imaynam puriniki manam agradawachkanchu, hukmanyasqam purishanki nispa. A su nombre. Qhirimanmi purishanki, huk lado ancho caminomanmi rishanki nisharqa. A su nombre. Chaymi kay palabra habakuy. Chakikiwan icha pelotan, hayka pelotero kaypi kanki. Ministerio pelotero. Kananmi wanakunayki. A su nombre. Kaypiqa ninki, llena, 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 llena. Apura, Señor, llena, llena, llena. A su nombre. ¿Cuántos peloteros están? Pastores peloteros. ¿Cómo pastores peloteros? Warmin arquera. Tomaron que ganan Santa Cenante nos va a un pelota. Chayna kanchu manachu. Chayna kan estos santos pukllaku. A su nombre, Santo Dios. Pastor de que chayna kaptini, Señor, cambia. Cambia de mi pastor de a su nombre. Ministerio con total. Gol. Haytaros. Perdonayku, hermano, nenagos para abrazar Kuyu chakiña Santo Dios. Gloria. Chaypaqchu Santa Santo. Dios me qawan puriyninta hatarisqanta. Pregúntate. Chaypaqchu tumanqa Santa Cena? Hoy es examinar, hoy es preguntar. Mañana es otra vida. Yo no soy de ayer, nueva criatura soy, vida nueva tengo yo, Jesús me regaló. Por eso canto así, por eso alabo así. Jesús de Nazaret, a él adoraré. A su nombre. Chaynachu manachu? Nueva criatura kanchik, hermanas, a su nombre. Pasó vieja criatura, hermanas, pasaron un viejo hombre, a su nombre. Somos nueva criatura. Chaypas Diospan purina. Si pelota puglan, seqsincha puglanayman hermanas. Manachu chay Martín, chay manachu tukaq bandoneón tukasqanki. Sinchikuyakuq taytay yanapaykullawaymi. Paysi riki, hermanas, pelotan pasasqa. Dedon qururamusqaku. Dedontas qururunku, hermanas. Hina chaynapas papelwan yapayku sábado jueves arculatañas tapas. Santo Dios, chaynapas kanku. Miskiykunsi chay pelota, hermanas. Chaypaqchu taytapa cuerponta participanki? Chaypaqchu yawarninta tomanki? Kunanmi hora, kunanmi punchaw, examinakuspa tomay. A su nombre, a su nombre. Imapaqtaq paqarin peleanaykipaq? Paqarin discutinakunaykipaq? Imapaqtaq tildakuspayki mana paganaykipaq tomanki? Hamurusunki visita, warmata kacharunki, tukamu punkuta, manam kanchu hinapay warmita uyarichkaptin, manam kanchu mamayqa ninqa, pinsayku warma. Willaykunan kachkaspa, a su nombre. Gloria a Dios. Chaynapaq tomayqa, hermanas, allin kusapaq. Santa Cena es para que ejerces alabanza, para que ejerces oración, para que ejerces, hermanas, lectura, para que predicas la palabra. Es un nuevo pacto, nuevo contrato, a su nombre. ¿Cuántos dicen gloria? Gustasunkichik kay palabra? Gustasunkichik, hermanas? Panañachu peleanki, hermanos? Wasikipi wawaykiwanpas, wawatapas ñuqanchik provocanchik. Maqarusayki niptin maqarunkiña rimaruspa, a su nombre. Chaynachu manachu anchik? A su nombre. Levanta su manito. Gracias, papá, gracias. Para mí es palabra, para cambiar, para renovar. Esta palabra me va a cambiar para llegar al reino de Dios. Yo voy a llegar al reino de Dios. Hay qamkunap sayankichik. Gloria al Señor. Pampachanakuykusunanchu. Señor, palabra nin. Si qamkuna realmente reconocekuykusqaykichik culpakuykuspaykichik, ama ninkichu, quizás hermano fallaraykipas nispa. Pum pum yayllayata WhatsApp tukurunki. Manam chaychu. Ari, ñuqam fallarayki, esposo. Ñuqam culpable kani. Problema hatarichiq kani ñuqam nispa, a su nombre. Gloria a Dios. Dios Dios tayta nin. Hijo, kananmi ichaqa perdonasqa llapa huchayki porque riqsikuykunki qam nispa. Gloria al Señor. ¿Cuántos agradecen a Dios? Haykata cambiakusun. Porque dice, los que de limpio corazón, ellos verán a Dios, a su nombre. Y manin, limpios sunquyuqkunas, Diostaqa rikunqa, Dioswanqa tupanqa, Dioswanqa kawsanqa. Alto cielopiqa manam waqay kanchu, manam sufrimiento kanchu. Kaypim, hermanas, hasta Dios pusawanakama guerrapi kanchik, manam esposoywanchu, manam esposoykiwanchu, diablowanmi guerrapi kanchik tuta punchaw, a su nombre. Levanta su mano. Chaynachu manachu? Diablowanmi guerrapi kanchik. Fallakuqmi kanki. Pero hoy es tiempo ha llegado para arrepentirnos, para dejar a un lado el pecado, para seguir a Cristo. Gloria a Dios. ¿Cuánto le gusta? Taytanchikmi kaykachi. Hermano, un puncho predicando más, más, sunquykiwan chaskiyki palabrata. Masta predicankichik warmikuna. Taytan utilizasuyta qallaykusunki. Ichaqa sunquykita quykuy. Plena comunionman yaykuykuy. Paymi dirigisunki a su nombre. Gloria al Señor. Mana yachaspa el Señor rimachiwachi a su nombre. Gracias, digo su taytata. Entonces, chakikipas Diosllapaqlla purina. Amén. Chakillata ruraykuranki, qamllapaqlla purina. Makillayta, Santo Dios. Simiytapas, qamllamanta willakunaypaq a su nombre. A veces kay qallu, kay qallunchikmi taksachalla timuncha. Pero warmitapas heriruchwan. Mas kuyasqaykitapas heriruwaq. Kuyasqayki amigatapas niruwaq. Lanzaruwaq. Pero chaymanta cuidakusun. Simikiwanpas amaña rimayñachu hatunmanta runamanta. Jesús llamanña willay qalayta a su nombre. ¿Cuántos están, gloria Señor, cuántos están alegres? Manachu orakuykuchwanchik. Hatarich, sayarich. Sayan pachalla manachu pasaykaramu.